kabarmu jauh di sana. Tiba-tiba teringat cerita yang pernah kita upayakan. Kupikir aku berhasil melupakanmu, beraninya kenangan itu datang tersenyum meskipun dan kita tak bertemu, tapi tetap indah bagiku. Semoga juga bagimu. Apa kau tahu aku merelakanmu? Aku cuma rindu, aku cuma rindu, takkan mencoba untuk merebutmu. Aku cuma rindu. Apa? Yang benar itu saja.